ที่อเมริกานี่นะคะจะมีรถดับเพลิงแล้วก็มี ambulance รถพยาบาลวิ่งไปวิ่งมาบ่อยมากเลย so there are two units that take care of any accidents right people would call who do they call if there's accidents 911 and then who will if there's accident on the road who will rush to the scene ถ้ามีอุบัติเหตุบนถนนเนี่ยนะคะใครจะไปถึงที่นั่นก่อนลูก ambulances and police cars ambulances and police cars and then who else fire trucks too so there are 3 units yeah ไม่ใช่2นะคะมี3หน่วยงาน number 1 ambulance an ambulance will be there แล้วก็ number 2 is the police carsมีรถตำรวจไปแล้วก็ number 3 fire trucks นะคะ fire trucks จะไปอยู่ที่นั่น so the people who are in the fire trucks คนที่อยู่ในรถดับเพลิงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะลูก firefighters and for those แล้วคนที่อยู่ในambulance ป่ะI think you have different names for them อยู่ในรถดับเพลิงอยู่ในรถพยาบาล ambulance เรียกว่าอะไรคะใช่ paramedic ไหมOh yes, paramedic นะคะ paramedic are those people who take care of people who got hurt something like that ใช่ไหมคะคือคนที่บ้านเราก็จะเรียกว่าก็จะมีมูลนิธิที่ไปช่วยเหลือเวลาที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเป็นประมาณปอเต็กตึงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่เขาไปช่วยที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีambulance or ambulance อ่ะออกเสียงให้ฟังสิ ambulance นะคะ ambulance อีกทีสิลูกวันมาทำ ambulance นะคะมีรถพยาบาลปฐมพยาบาลไปช่วยแล้วก็จะมี paramedic คือคนที่อยู่ในรถพยาบาล ambulance นั่นนะคะทีนี้เวลาที่เราอยู่บนถนน when we are on the street and if you hear the sirens เวลาได้ยินเสียง sirens เนี่ยเราอยู่บนถนนเนี่ย what do you do Jessica what should you do you just stay there or you keep on driving ใช่ไหม you have to pull over you have to pull over ต้องจอดนะคะต้องจอด why ทำไมล่ะลูก so that the ambulances can get through faster so the ambulance can get through faster get through ก็คือผ่านไปได้นะคะรถพยาบาลเนี่ยจะได้ผ่านไปได้อย่างรวดเร็ว faster and the fire trucks and the police cars ใช่ไหมคะลูกวันนี้เรียนหลายคำเลย there are many words that we just introduced today right อย่างแรก ambulance พูดชัดๆนะ ambulance นะคะ and then firefighters พนักงานดับเพลิง and then get through ใช่ไหมคะ give pull over จอดต้องจอดนะคะจอดรถ so the ambulance can get through มีคำว่า pull over แล้วก็คำว่า get through มีหลายคำเลยนะคะภาษาอังกฤษวันละเล็กละน้อยนะคะและที่เมืองไทยเป็นยังไงคะเวลาที่เราได้ยินเสียง siren เนี่ย when you hear the sirens do you pull over or do you keep on driving I asked them okay yeah you what would you do I would give way you would give way นะคะก็คือให้ทางนั่นเองมาอีกแล้ว another word give way there's so many words thank you Jessica it's so much fun talking with you thank you okay แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ